في هذه الحلقة نقوم برحلة إلى سوجو، حيث القنوات الرومانسية والحدائق الصينية الكلاسيكية التي تثير الحنين للماضي. نتوقف عند بعض المنتجات الحريرية ونزور متحف سوجو. كل هذا يأتيكم في السياحة في الصين. Welcome to Travelog's Jiangsu series. I'm Greta Georges. Here in Suzhou, the Chinese call this place heaven on earth. Marco Polo even named this the Oriental Venice. Suzhou has been flourishing because of its waters, and water is the very lifeline to this city. تقع سوجو جنوب شرقي جيانسو، وتمتد في سهل نهر يانسو الفسيح الخصب. تشق المدينة ما يزيد عن 200 ميل من قنوات مائية ضيقة. باستغلال موقعها المتميز، فإن هذه المدينة البالغة من العمر 2500 سنة نجحت في بناء شبكة تجارية متسعة ترتكز على أنظمة نقل عبر البر والماء. واضعة كل هذا في الاعتبار، أردت أن أبدأ رحلتي من حيث بدأت التجارة هنا قبل مئات السنين. Changmen is a very symbol of the city of Suzhou. The Grand Canal and the river Shangtang meets here, and some 500 years ago, 3 other rivers converged at this point, promoting trade and the distributions of goods. So it's easy to imagine how this place was a busy marketplace once upon a time. جو من الحنين للماضي هنا يستحضر تاريخ شعبها المجيد. يبدو لائقا لموقع متوسط مثل هذا أن يظل سكانه السابقون يترددون إليه، رغم أنهم قد انتقلوا منه، فإحساسهم القوي بحياة المجتمع يعود بهم إلى هنا. يقع شارع شانتاو مجاورا لتشانغمان من الشرق. The best way of soaking up Shangtang's vibrancy is via the boat. يمتد شارع شانتاو ب3 كيلومترات ونصف على طول نهر شانتاو، وشهد قمة تطوره في عهد أسرة سونغ قبل 700 سنة، حيث أصبح أضخم شارع تجاري بسوجو، عندما كانت تقام أعمال التجارة مباشرة بجوار الممرات المائية. That guy over there has an old school camera. Because this place is so picturesque, it's like a postcard. Anywhere you look at it, that bridge, this nook and cranny. Fantastic. I got my own. I'm going to take one of these shots. لا أستطيع مقاومة شعوري بالعشق في هذا المكان، مع وجود كل الفيلات الخاصة والجسور القديمة والروح التي لا توصف. الناس هنا مسترخون جدا، ويبدو أنهم لا يقومون بأكثر من شيء في الوقت الواحد. يوجز شارع شانتانغ روح سوجو كمدينة مائية بمحيطها العجيب وأسلوب حياة تقليدي خال من الضغوط. Now I can understand why they call this the Oriental Venice. Look at it. Just completely intimate with the canals. Neighbors, hello! Hi! توجد بهذه البقعة السياحية الساخنة مجموعة من الحانات والمطاعم والمحلات وبيوت الشاي من أجل هؤلاء الباحثين عن بعض الراحة والنقاهة. لكن التقاليد ما زالت تهيمن على هذه المنطقة، وبجانب التمشي على طول القناة تتضمن قائمة الأشياء الواجب فعلها شيئا آخر. يشتهر أهالي سوجو باهتمامهم الشديد بالتفاصيل، وهنا مثال جيد يظهر كيف تتم ترجمة ذلك. ادخل محل الفنون هذا وحدق في كل القطع الفنية. وبالفعل
إذا ركزت نظرك جيدا فسترى أنها غير مرسومة بل مخيطة بدقة. انظر لهذه الرسومات الدقيقة فإنك لا تستطيع أن تعرف أنها مصنوعة من الحرير. Look at these intricate paintings. You can't even tell they're made of silk. تشتهر سوجو بالرسومات والثياب الحريرية، وهنا تقليد يمرر من الأمهات إلى بناتهن يتعلق بتعليمهن نسج الحرير في سن صغيرة جدا. اقتنصوا الفرصة لمشاهدة عرض حي وتعجبوا من مهارة الفتيات. تعرف سوجو بإنتاج بعض أرقى منتجات الحرير في العالم. 你缝的就像这幅画一样。哎，对，我就是照着这一幅这个图案，然后来这个刺绣。这一幅的话，至少要2个月的时间。2个月啊？你可以来试一下。不介意吧？不介意。好，我来试一下。我妈妈一定会很骄傲的。这线是非常细的一条线，不是普通的那种，对吗？一根丝线的话，可以说100多根蚕宝宝的丝线拧合而成。我可以把这一根丝线分成很多份来就是绣。这样它的反方向拧。然后它有，你看它这边有一条这个勾出来，是吧？为什么我的好像拧不出来 ？Just before I stitch, just even getting the thread out is 对 a skill in 非常 itself. 好。 All right, Mom. Here goes nothing. 怎么样去缝呢 ？Okay, she's doing the great bit. له من فن دقيق جدا، فهو يتطلب كل ذرة تركيز منك، ولكن من الغريب أني أشعر بسلام يغمرني، يعمل كمهدئ للأعصاب. بعد قليل من الخياطة المهدئة قررت أن أطرق الشوارع. تسمى هذه الحلوى المحلية التي تلف برقة باليد بلحية التنين، ولكن شيئا آخر شد انتباهي. Listen, is that a cat? Is that a baby crying somewhere? Ah, what is this? Hello, 你好. This is in fact a cat, but I don't understand why it's making a funny sound. A cat with a string. 这怎么玩的？你没玩过这东西是吧？很简单，把它握在你的左手，3个手自然弯曲，形成一个回音孔。右手的拇指、食指轻轻的滑动，晃动它。猫叫，手往里；小孩哭，手打开；老母鸡下呢，笑哈哈哈哈；狗叫，你好，笑，手一定要变化。 对，这样就能完成。轻轻的试一下看看。String goes a long way. 这个怎么卖的？哦，5块钱一个，买你的，谢谢。谢谢你。谢谢，谢谢，玩得开心点啊。 في هذه الحلقة نقوم برحلة إلى سوجو، حيث القنوات الرومانسية والحدائق الصينية الكلاسيكية التي تثير الحنين للماضي. نتوقف عند بعض المنتجات الحريرية ونزور متحف سوجو. كل هذا يأتيكم في السياحة في الصين. إذا كان هناك شيء واحد تشتهر به سوجو فإنه الحدائق الكلاسيكية المصممة بعناية. في هذه المدينة النشطة لن تكون أبدا بعيدا عن السلام والسكون في واحدة من واحات الهدوء 288. قررت أن أتجنب الزحام في حديقة المدير المتواضع، وبدلا من ذلك أتوجه إلى مكان أكثر حميمية وراحة، لكن أحتاج أن أجده أولا. It's over there. I've been walking through alleyways and labyrinths, and finally I found Yipu Garden built in the Ming Dynasty, and it's tucked around these old residential compounds.
يوجد ارتباط خاص بين حديقة المدير المتواضع وهذه الحديقة. في وقت ما صمم جد مالك هذه الحديقة حديقة المدير المتواضع، ولكن الأمر الذي ميز حديقة ييبو هو سمعة صاحبها بالنزاهة، فالمسؤولون الحكوميون الذين عرفوا بأمانتهم كانوا محبوبين جدا هنا. In Suzhou, the concept of a garden includes a residential compound, and it once probably belonged to a wealthy owner, a merchant, or perhaps a scholar. Now, in the West, there are botanical gardens, and you might think of vast greenery, but here, these private gardens are intricately woven and designed into the daily lives of residents who once lived here. And this provides a breathing space right in their own backyard. أستطيع أن أتصور مجموعة من الأدباء القدامى يلقون الشعر ويمارسون فن الخط هنا، وفي ثقافة تفتخر بتهذيب الفكر، فإن هذا هو المكان الأمثل للتأمل الهادئ. قابلت مجموعة من هواة الحدائق الأوروبيين الذين كانوا ضمن فوج سياحي، جاءوا خصيصا ليروا حدائق سوجو المشهورة. انتهزت هذه الفرصة لأسأل واحدا من هؤلاء الخبراء عن الاختلافات الرئيسية بين الحدائق الصينية والغربية. A big difference, because the Chinese garden is meant to imitate or symbolize the wilderness with its lakes, its mountains, while in Sweden we want to have these lined up, symmetrical things. What's your favorite garden? Well, there are 9 World Heritage Gardens in Suzhou, and actually this is my favorite garden, the Yipu, or Garden of Cultivation. Well pronounced. I was living in Suzhou a couple of years ago for a while, and then I spent some of the days when I felt very stressed and tired. I spent some hours in the tea house here, having some lü cha, some green tea, reading and writing, and some old Chinese people, maybe retired people, hang out here and contribute to the very relaxed meditation-like atmosphere here. I believe when all of us leave here already, we got the Suzhou and the Suzhou gardens in our heart. Yeah. It's beautiful. تتميز سوجو بالحدائق التقليدية، ومن ناحية أخرى بها شيء جديد ومبتكر جدا. IMP الرجل الذي يقف وراء اللوفر بباريس صمم مبنى أبيض جصية مترامي الأطراف، وقد جمل أفق المدينة حقا. The legendary IMP designed this modern Chinese museum, and it's completely free to enter. Look at the line. يعني هذا المشروع الكثير بالنسبة ل IMP، لأن أسلافه عاشوا هنا لمئات السنين. مفهوم هذا المبنى الذي تكلف 40 مليون دولار هو الدمج الفني بين القديم والجديد. This garden has all the quintessentially Chinese elements: a footbridge, a pond, Suzhou, gray and white colors, and these rocks. Now, in a traditional Chinese garden, you'll see cast formation, but here, it's thinly sliced rocks that's used to mimic a mountain. So it's actually Chinese in spirit, but with a modern twist. تعرف سوجو بالحرف اليدوية الدقيقة، فبطبيعة الحال كثير من المعروضات تتميز بهذه الخصائص. لقد نسج IMP تصميم صالة العرض ببراعة لتظهر هذه الكنوز الخالدة، فكل معروضة تحكي جزءا من قصة تاريخ سوجو الحيوية. IMP built many skyscrapers and extraordinary buildings all over the world, but building this pavilion was his dream.
He fashioned it according to a Song Dynasty manuscript, and basically it was a Bible for most architectural students in China. Ultimately, this piece of work is a sign of respect for his ancestors. Oh, it's fascinating to see this entire structure is just firmly rooted to the ground, and not a single nail was used in the construction of this pavilion. عندما يحل المساء يحين وقت بدء العرض في حديقة الشباك. هذه هي الحديقة الوحيدة في سوجو التي يوجد بها عرض ليلي، فهي تعد بتوفير التسلية وبعض من الموسيقى الصينية التقليدية. تفاجئك هذه الحديقة الكلاسيكية المشذبة بعناية، والتي كانت ذات يوم ملكا لمسؤول حكومي، بجو ساحر يخلقه هؤلاء الفنانون المدهشون. All you have to do is follow this lady with a red lantern, and you can head on down to all the different performances all around this garden. And then we can enjoy the local opera, which is called Kun Opera. This musical instrument is called guzheng. It has a long history of more than 2,000 years. هناك عائد كبير لما أنفقته، فأنت تتمشى وسط الحدائق وتنجذب للعروض من غناء وتمثيل وكوميديا. إنه مكان واحد يلبي احتياجاتك من الترفيه المسائي. هذه هي غاية المتعة مع الموسيقى الجميلة في هذه الأجواء الكريمة. في هذه الحلقة نقوم برحلة إلى سوجو، حيث القنوات الرومانسية والحدائق الصينية الكلاسيكية التي تثير الحنين للماضي. نتوقف عند بعض المنتجات الحريرية ونزور متحف سوجو. كل هذا يأتيكم في السياحة في الصين. أفضل طريقة للتعرف على مدينة هي أن تتجول فيها، وإذا كان شارع شانتا يبدو سياحيا لك، فإن شارع بينجان سوف يداعب خيالك، فهو شارع على الطراز الحديث مفعم بالأحداث وشديد المحلية. Suzhou City is surrounded by a river, and you can see this is an 800-year-old map with water canals and roads just crisscrossing each other, and it still remains till this day a clear demarcation of the city. Now we're standing here in Pingjianglu. This is the most well-preserved section of the city, and the water canals still sustain life for the residents today. يعتبر شارع بينجان الرمز الحقيقي لجوهر الحياة بسوجو، وهذه المياه نفسها هي التي تساعد على استمرار تقاليد وأسلوب الحياة الريفية هنا. تظهر الخلفية ما كانت عليه سوجو قبل 500 سنة. إذا أردت أن تنعم بالاسترخاء والسحر الذي يعم المكان، فلا بد أن تقضي على الأقل ليلة هنا. لذا قررت أن أقيم في هذا المسكن. This used to be someone's living room some 450 years ago, and now it's a lobby. Look at all the Chinese furnishings. It's so authentic. Do you know, back in the days, the host would sit here, and the guests will be lined up
all around there, although I think you have to shout to get your voice across. Let's go check out the rooms. إذا كان الشيطان يكمن في التفاصيل كما يقولون، فلا بد أن التصميم المعماري لهذا المجمع السكني الذي يرجع لزمن أسرة مينغ قد جعل من حياة شخص ما جحيما. حتى أن بعض التفاصيل تنطوي على معاني كثيرة. Look, a bedpost, a moon-shaped bedpost. You know, in Chinese, yuan means circle, and yuanfen means fate and destiny, and they sound alike. So the Chinese have fashioned a cyclical bedpost to represent how lovers are bound by fate and destiny. I think they've given me the honeymoon suite. All to myself. أفضل طريقة للتعرف على أي ثقافة تكون من خلال الناس، ولذلك كنت محظوظة بمقابلة السيد جاو شيخوا، وهو مدرس صديق لي، ولحسن حظي أنه مرشد سياحي سابق. It's interesting, there are lots of little nooks and crannies. Yes, this section is a very representative of old Suzhou city patterns. You can always see the small street, which is lined by a canal behind the house. So we call the urban city of Suzhou is chessboard. Oh, right. I think water is very intimate to me because when I was a boy, every day we had, very close relations with the water, with the washing, with fresh water from the canal. So everything really happens along the canal, Yes. in the canal. Hey, Greta, guess what this for? This twig, I don't know, it doesn't look like him much. This is just a tree branch. Okay? To fix them on the post so they can put their laundry post. Right. Very, very ingenious of them. So they make use of everything outside. Yes. I suppose they're neighbors. There's a Hosteling International. What are they doing? 每天都坐在这儿吗？都在这里。几个小时啊？一天基本上来来回回，烧饭的时候回家烧饭。那今天发生了什么事？没有，没有。好，玩，好吧，我们也去玩。好，谢谢你，再见。المحليون ودودون جدا، ورغم حدوث تغييرات كثيرة في شارع بينجيانغ إلا أنه نجح في الحفاظ على ميزاته الجوهرية. محلات على آخر طراز ومقاه غزت المنطقة ويتردد إليها مشاهير سوجو. لا يبدو أن أهل هذا المكان يمانعون المزيد من الصحبة، حيث تأتي حشود من الأجانب من أجل الاسترخاء هنا. It is a romantic city, though, too, with the water, and it's just very pretty. It's a beautiful city, especially this time of year, the spring. And even though it's a big city, but it has a small town feel to it. And everywhere we go, people are very friendly, always. It's wonderful here. I love it! Yes, it is. Very wonderful. أصر السيد جاو ألا أترك شارع بينجيانغ بدون أن أجرب هواية سوجو المفضلة. لقد نشأت البينتان من هنا، وهي شكل من أشكال السرد القصصي مدمج مع الأغاني الشعبية التي تغنى بلهجة سوجو. See a lot of older people. Yeah, definitely. A lot more older people. Maybe they come here every day. Every day. This is a favorite leisure activity, huh? 每天来的，2次1次，1次就够了。这是我第一次来看。我们苏州人呢，最欢喜这个平台，平台最很好听，苏州话最好听。
يوجد ضغط كبير على هؤلاء المؤديين مع كل المهارات التي يجب أن يتقنوها، والتي تتضمن الغناء والتمثيل وعزف إحدى الآلات الموسيقية. وأحيانا لا بد لهم أن يعملوا مع حشد صعب الإرضاء. بالنسبة للمحليين فإن البينتان مثل الجلوس أمام التلفاز، يقضي كثير من الناس ساعات في مشاهدتهم، ولكن ليس الجميع منتبها حقا، ولا يقصد بذلك أي إهانة للمؤديين. قد يمثل حضور العرض بأكمله تحديا بالنسبة للأجانب، ولكنها من أفضل الطرق لفهم ما يحفز المحليين. It's easy to get cozy here in Suzhou. From the quaint water alleys to the people's leisure way of living, there's an audible appreciation for life. And if you feel that special, timeless quality wash over you, then you might even agree that this could be heaven on earth. My name is Greta Georges, and this has been Travelogue.